Peb tuaj thaij movie Đà Đồng Đan na no na. Tuaj thaij movie los yeej khwv khwv kawg li, peb tus niam txaj mus xwb ces zaum nyob no. Niam laus koj ua dab tsi os? Kov xov tooj los? Peb tus niam txaj mus xwb tab tom kov xov tooj. Ub, ntshe aub dhau tsis kaj pais tau. Aub tom tom tsis kaj pais thaij. Quav nyuj tej vaj tej tsev no los txawv txawv li. Ntshai. No ces nyob puag nram lawv lub zos Đồng Đan yom, pem Xeev Khuam na. Nram tej no mas ntshai, ntsia aub los ntshai, aub mas tos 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 tos. Lawv cov ntsuag soob txhw mas loj tiag tiag li, tej tug mas loj loj loj, pham npoob. No na, ces lawv tab tom tawm mus, lawv tab tom thaij rau qhov no na. Ces lawv tab tom thaij nees na. Los aub pom tom los? Los no kuv pab tsis ntshai, nyuam aub tom rau ntshai. Cov muaj lub nyas nyas. Thoj nyuam, cov mas peeb. Tab tom thaij kiag nees na. Los tsam peb mus txiv laus teeb koob nrad, ub txiv laus teeb koob nrad. Txhob pais nrad. Koj nyaum lauj, koj tus nam txiv dub. Tab tom. Nkawd tab tom, tab tom thaij nees. Tshav no ces tshav ua tshav ni ntshai dab. Nej saib yuav txaus luag npaum li cas os. Niam laus wb los tom no, aub pom tom. Niam laus wb, tab tom thaij. Ob, ntuj no liam los toog no. Peb tab tom tuaj nees ntawm Npab Nyos. Dub nciab tsis pom li. Thaij nees. Peb tab tom tuaj thaij nees ces txog niam thiab niam tus tub hlob nkawd tshav. Zos Tiaj Nqeeb mos los? Ub, tsis qhav li lub zos. Zos tsaus ib yam tab koj hais qhav tso. Txaus luag thiab. Zos Tiaj Nqeeb. Twb tsis, lub zos tsaus. Ntsia yom, qhav kawg. Zos Hav Tsau no yom. Hav Tsau yam, Nej twb mus tim tej. Lub roob, roob dub. Roob dub ces Zos Hav Tsau Dub. Yog hais kom no. Zos Hav Tsau Dub. Niam nkawd tab tom thaij nees. Lub zos Tsau. Lub zos ntawd lawm. Me tub, tsis tau mus koj, lub zos koj mus nyob tau ib ntus ntawd hu li cas na? Niam, lub zos ntawd hu li, hu li zos Hav Tsau yom. Niam, lub zos ntawd hu zos Hav Tsau no. Ib ob. Koj niam, koj nti koj nyob tim Phab Ntsa no. Kuv los? Nyob sab tid no, tim lub roob noj mov. Ib ob. Kuv coj nws pov nram ub na. Na. Kuv muab nws txhom xwb lauj. Nws ntxim ntxub los niag qaib no yog. Kuv mam coj nws pem pov nram mas. Niam laus, nws nyiam kuv muab nws. Lawv na, peb tab tom tuaj thaij nees ces nws yuav ntsib cag ces nws yuav ntshai. Peb tab tom. Tus phab ej nyob puag pem na, ces thib no ces tus phab ej yuav los ntsib tus niam laus ni ntawd ces nws yuav ntshai na, ib yam lawv xav, peb xav tias ntshe nws tuag lawm tab sis nws tseem nyob, ces nws los ntsib ces thiaj li ntshai xav tias yog dab na. Tsuav txog koj thiab mus. Tab tom mus ua nws tsham na. Pem no ces peb tuaj ntawm peb niam lawm na, tuaj ntawm ni niam tais. Tam sim no ces no ces ni tab tom ntshai cag ntag. Ni xav tias ntshe cag tuag lawm. Ni koj tsis mus nrad nws ua cas koj? Tom peb ntau mag pib na ho yog. Ces ua kuv tab tom tuaj txog pem no li os. No na. Lawv cov xyoob ntxhw tej tug mas loj tsis loj. Niam laus, cov xyoob no xyoob dab tsi? Peb tuaj tuav thej neem na, peb tuaj thej neem puag pem lawv zos Npab Nyos yom. Ces tam no ces ntuj tab tom, no yog peb lub tsev niaj hnub neem na. Tam no ntuj tab tom dub dub ces tab tom los nag yom. Muaj qhov siab niam tais pha laus thiab pom tsawv.